Eke chwng tabuk finally malaikha jotono gari bo sokphaijak, chwng tabuk thanglai tongo. Tabuk Udaipur o chwng soro twi tongkha, tei sikhe chwng bwskango phuru songnai, lai naidi. Famous singer. Priya, mask khulok di, lamsang sokphaijak bo bo. Eke tai yang chini amo bo tongo, ta tro. Chini driver, belai no sakthari chalok tongo. Finally, eke chwng tabuk Udaipur o sokphaikha. Udaipur, RK Pur police station gana o. Chwng tabuk sokphaijak. Norokno tabuk bwskang khe phunuknai, nai tongdi. Finally, tabuk chwng Bagma o sokphaikha, tei srasmani bisingo kheno chwng Bisramganj o sogwinai studio o. Tabuk Bagma bazar o chwng sokphaijak. Tei kisa, tei 10 minutes rok kheno chwng studio nugwi sogwinai, aphuru norok chwng recording khaimani naidi demo vocal gramano. Norok chwng bai kwrwngwi no tongdi tei Lukujati YouTube channel no bo subscribe khainani ta pori norok tabuk jora Lukujati YouTube channel no subscribe khaiya hwnkhe tabuk no subscribe ni button no click khaiwi bell icon no click khai rwdi. Aswk no ani koimung hwnkhe tabuk chwng direct sogwi phuru phunuksinai Bisramganj o. Bisramganj sokphaila ha. Bisramganj bazar sokphaila ha. Iskeno chwng studio sokjak. Sokphaila ha studio o. Sokphaila ha chwng tabuk o jaga o no. Spot o. Rings de. Hello. Studio sokphaila ha, naidi. Le, Melody Cave Studio. Chwng tabuk record khainani bagwi ready. Kisa yang rehearsal khailai tongo, lyrics rok nailai tongo. Yang kheno chini female singer tama kwlai sai kheno ready. Bwta, aswk. Chini Bukhuk Priya ni real brother, boni dada. Hwnkhe yang to sini bai kheno chini driver. Guys, come on, everybody. Belai khe hambai kaka no, bo khoroksa Lukujati ni. Norokni thani o Priya bai chini rwchapmung ni bisingtwi video album tani mas ni bising koknai, norok kisa wait khai di, jotono kaham no wngnai hwnwi uansugo, chwng tak oro swkang ni oro phai sok phaijak. Hambai. Kaka bo khoroksa Lukujati ni member no, belai khe hambai kaka no bo. Chwngno tamani khe o rwchapmungo project o chance rwmani bagwi rwchapnani khe tei chini Lukujati ni main owner, chini dada PC bono belai khe hambai. Bo chwngno project ni bagwi chance rwmani bagwi. Hwnkhe tabuk tei khoroksa singer, male singer Dada Mongol kheno tabuk phaiya. Bo final vocal rohor phaisinai. Tabuk kheno chwng haino je sukmani, je rwngmani demo dai kwlai lai. Demo dai kwlang lai sinai. Ang aswk vlog rok khai je kok samani rwngya. Mankha khe nakar bai di. Hwnkhe tabuk recording khai phuru waisa bai nailai sinai do. Hello, jotono khulumbai kha. Lukujati YouTube channel o norokno jotono lamsogo. Puilani simi norok borokno logi rwkha, borokno hamjakma support rwkha, belai khe hambai. Actually norok muitu mankha hwnkhe kebo ba saimaya na. Oroni simino chwng Lukujati chenglaimani, abo o bwkhani simino chengo actually. Hwnkhe borokni kokrok khnaui nai, o bwkhani no ani Lukujati bongno pharinai hwnwi bumung pharimani. Hwnkhe tabuk borok lukuni bagwi jati hisabe no samung khai tongo. Hwnkhe norok obo hai kheno teibo borokno hamjakma norok support rwkha hwnkhe borok teibo tini jati khwna hoito sal wngwi borok bachai mano. Hwnkhe omo hai khe norokni hamjakma norok rwi tongdi. Hwnkhe tabuk tini rwchapmung wngkha khoroksa, abo Sen Jamatia tei Priya Jamatia na. Borokni first duet omo, Hwnkhe norok dakti no khwnai manani bong rwchapmung. Kwthang, kwthang. Da Mongol bo tongo. Oh, trio, trio, khoroktham na? Hwnkhe Mongol Jamatia. Joto Jamatia gang o jaga o. Producer bo Jamatia no. Hwnkhe khub kora no wnglainai. Hwnkhe o jaga o video ni story bo belai khe ekdom hit khe uansuk laijak, chwng tabuk norokno sagraya kho. Hwnkhe norok nai tongdi, kwrwngwi tongdi, updates narwgwi tongdi, buphuru ongkhorno omo, buphuru ongkhorya. Hwnkhe nailen phadi chwng borok tabuk rwchapmani bahai khe rwchaplai. Naithothok hapharo. Ang bini gano sarogwi thangnai do. Bini gano ang on khai tonwi rwnai, nwng je jaga ni rwchapjaknai, nwng aro rwchapta do. Description sima. Description sima. Finally, khe tabuk chini recording paikha. Hwnkhe chwng tabuk thanglaisinai nogo. 3 hours rok nangkha na chwng vocal daimani. Demo se aswk kwtwi khe final phoro khe chwng salsa nangnai. Aswkno hambai.